hay cái bậc này khá gì tục số cả hay cái gì ta bác này khi mang xí khá ra cái trong chiều hay như bác ấy hay cái khá cái ta bốc ở đó bốc róc sama hay trong chiều pura tipra jokta no iko na hani tignai ka noi ri tu ko ba yang bo sakhepti ja khaite rei abo kasaro glass thepawi nai aba hekero nai okay tinin tam khai ga sagare no phongni singi tinini tam khawan soka tini phaine hine aro hello bayarok jatono no phong kaham tei jatono no lam sogani blog tabo khingke chong phailaijak a pailaine hinai ang bayani loge kulimurao sakpailajak phongai sri sri a pailainani bagai hingke konrok nugui niman khana karpho kathang ekdom khwa gongbai tongkha kahamarok hingke angkhe to karpho a thokjagya ang rui sipaine hini phaimani nola rui no paina hini phaimani amase iko mirka mangse hingke ang mirka pailia ang rui sipaine hini phaimani ke tei to rok kathang koroi karpho simino ge karpho ke ang nale nai thokjago haipano ang a thokjagya kisapano karpho ano nasimi nai thokjago kormo khe hamjago but ang thokjagya karpho ani favorite ongkha rui katla amoroksi mirka bo thokjago haipano tini ang mirka paya hini tongo ke angkhe to tini a butui khai chanani means pengui chanani hini si painani phaimani thokni mang akai soka hanai ke karphona ang hainu si thokjagya ke ba pengui bo thokjagya ang nayo bo to thogya thokbai sido sang chawi meya ani bagai rui kathang rok man ke cha khamung but kono khanya koroi masi manliya hinke ba o je karpho tongmani obno no talanga no hinai chong nailai tonglayo ikonai di bhok petum jotono butui ganang mang chung khorok nai no a butui hinke markhen thokjago baji khaike haini bagai karpho a thokjagya phano boni oro butui pungsa tongo haini bagai nalainai hinai ko soi tongo o first ni je rutamani hinke omo kotorma ke chung to khorok ni chanansi asuk nanglak kuluk sasa chikon duluk onkheno sarago ke ko kormo naiei obo kaisa soi nai di hini nei kha obole first je sumani aboni sile tai kisa chikono hai hinai iko butui sebui nayo butui tongo fu obo hingke obo tabuk rutanai ang nai thokjak soka obo markheno kormo ongjak ke obo no final na sinai hingke bayarok nora comment khlai sadi tabuk norok ni favorite ani mung tamo angke to katla bairui tei norok ni favorite ni mung bo sawai khna rudi so tabuk khe to chung nogo sokpai laikha hingke ko songnani bagui si ready khlai tongo tabuk karai boksaka ke kaisa khisonai rugrana first oma rosarmani pura hainu chosma thubisi mana wang a senam proke jefropano mukhang rogo rosar phana asuk kuno onglak mokol kaisa banchi kheno sarogo haini bagai chosma thubai manawo hingke jotono ang a serpro hingke a khisonai romani loge no ang filui ruo hai hingke tai kisa pano serabia kenorok wama hai ken khaidi je khaya rok hingke tabo khenai di ko chagrom angbai kha tai kisa filui kasi kari sinai hingke yango ayang a serei tongsani yango phai ang ani kasing masla kholoi tong phayo oba ang kai tonmani no nok boskango kaimani kaisa advantage le tongo jefro pano nung horogo phano nangui tongkha hingke phatcha boskanni kholoi na thogo hingke nok ungkolog rogo kaijak hingke to kosto ya diba haini bagai ang nok boskango no kasing masla hingke kai tongo agyo hingke tango bo chawi maya omo chakhenani tamjani bo saksi sawi phayo bat tabukhe kuno phano ongli haini bagai ani favorite chong thanga tabuk to hati rogo bo dhaniya manthogya haini bagai obnomang ang roi chajago moya hingke ko ani abutui seri tongo abo seri tiklaimani agolo hingke no ang moi songnan bagai masla songoi tongo eko butui ri rukha tabukhe abu khisonai rukha hingke ani kasing masla kholoiti phemani abo rosonai rukha kanai di hingke mo kisa songmani agolo hingke kari sinai tabukhe ani mui monoi ready angkha ikonai di uf kasing masla bahai motomani jib ongsoka getei potsa yang berma butui bo khlai tongo obo bai chawi namani agolo hingke chung tini diboni dogano thanglai sinai iko tabuk diboni dogano sokpai kha omo heke bakhnai khadia dok soka
Hege sida bagni khemangsi khajagoi dongchu haini bagai hege khake tabo oro bokrok sama hai jongchu kakra bai mangsa hege yori tamani bagai oma hege khaje dokan goba take bokrok sakroma hai jongchu barabar bai buklai ko mani ekdom buklai ko tahu kita hama kita ani ageni buklai kori sakang leng lagana leng mi dong kha chini dogan ganarni darani bosla botini chini dogano phaijak borongni dogan bo chini bai nangjak no hingke ba chini aro berai tong phaio amasi bo khichuri chaya hayake ba da shankar boni asukeno fan boni rsamung no mangsi rsabui tongsiu borongni nogo lechu phalnan thangpuro khichuri chaya rsabjak haini bagui bo a rsamung no marukjak hingke tabukhe chini dogano phai rsabui tong phaio bono khogjasi video ma khayo hayake rsabi ang thangnai hingke norok khana oinai di desa rsab khana rela sa Wah, hidung kah? hingke norok khanawi numan khana bo bahai ke totra sotonoi jor sotonoi rsab kha borongni nogo khichuri chaya lecho phalnani hinui thangpuro o rsamung no rsabjak hingke ba afur khanawi narokjak hingke tabukhe sudu o rsamung mangsi botong tui chatui rsabui tongsiu hingke ba kisa khokja video khaina rokmani hingke chung khoroksa customer ni banta silver play button sanam lainai abo chung toni mari sinai chung to hainusi agurtola thanai ke ba agurtola tongpho bono phai telang phai mani telang phai malia chunono khalai ro phai hini sao ke payment rokhe to khaibe jang no chung to payment khaya ke to samung romya hingke chung jefra agurtola thang afro telangai reinai haini bagai tini samung seng lai sinai silver play button sanam lainam bagai bo rang horman ke balok jaksi hingke chung kaisa kok sanai baksai nana rang dia ke susu sanam dia po nei ro asuke torjabi tongoro hipan hinmano do hingga ang bin bumong gai play button sanam paikha na phai suppose bonna phailia hingga ka play button bin bumong sejano samno sero hasanai e aboni bagai ge haini bagai mana haro rang advance mana haro kabani yagulo chung samuro mutangya tini hingke boni abno sanam laisinai chung agurtola bo bono telangai roisinai ta hingke roimani bundrang no phuno gano ke abono tei bisi kobang salia tabugro seram laisinai Pulana sing PCO thanai hingke sing o jagao already no design khayei bini measurement hari set kai tonjak tabo abono sing laser light bekhai margin rig naita I je oro norok margin line rigjak nukna abono laser light bekhai margin rig nai ko rigi tongo light by bini power by no khamchar khai na harota margin mari khai na haro ekonadi margin digi tongo omongka soman exact jesek je 12 inchi ke najak 12 inchi by 9.2 inchi de bujani ngo klayo abo amo exact pogoi tongkha haipano amsang no klayo je YouTube ni original size sing neto nai basak size nang abono no rikha ketabo abono margin tongo duibar 3 pass renai tange ke 3 pass re ke tep srai ke nukjak nai tai ko 3 bar marking khainai ke ko tesa dak sija kata ama plastic sheet direct borai manu do rana khai haipano plastic ni bagai kina goli sama hayengo abon bagai direct rali ata chang margin khai blade by rasinai eko margin complete waikha ke tawai sa khanya ke khaimano last khlairi risona kam margin dik jagi tango tamke side margin or laser light ni protection glass red thepai maru temang no red thepai ya bade o ultraviolet color jen mokolok laika ke amsa kana mokol power thangna ni chances tongo kobang ko
hingke ama hai laser light rok no naisingya tongkhaino chao protection glass rok thubui ke chao hingke tei oro to protection cover tongmani bagui nainga asuk hingke ayang side o hingka khe nukha bujar hingke tabuk margin rwbaikha obono cut khlainai cut khlaibani yagulo iko naidi mahai engkha hingke tabuk ke kana kwcharni no rai khibika iko naidi rawi khibiwi akoise coloring khaipika silver color ririkha abo kwcharo glass thepawi nai obahi ke rwnai gahini bagui tolani bagui bo tei alada iko mahike glass thepawi nai thepanai ta hingke tabuk thepa baikha atha bai thepa obo norok nugui mankhana tabuk sudo o jaga o bini name simi singnani hingke tabo khechung dogani phaika nogo maisanai hinui dogano thangui silver play button rok akon rok swnambai nogo phaika hingke angkhe to sari ko dogan thanglia tai tini ani husband chimi thangnai hingke ama se sari gong manla iko ani dol ano thaisuk rona phaio iko naidi oboni nok phangkha iko bono ageo ani blog rogo tile 30,000 kobang mano haipano tak kaisa bani blog nukjagya dukha heda bobuchini tangmani gana no boni nok ang no baisa puro bongnaro janmashtami ni den khamung apra thampra rogo blog haijak bong nok rogo hingke olotai bo berai phra rogo phunogano tui ro phaijao khatai kon hani chungte oro tangui paina se nanglia jaga yang ni heke mang se phai tongsiu abang khani mukhang ahare hingke chungtab kisa kokrok salaigra nakon hai hinai redi hai hingke tinin tam khaiga sagari no phongni singi tinini tam khewan suka tini phaine hinai aro haya baluk sukan kan nong rong ka ba china ro bo thajok mona hari krai tongbai khang ka wan sukan ka nor no kisari phai exam bo pai ka hinda exam bo pai khang ka ba tabo chai nya de kutu sen to kana ai nung ro phai je taya tong hingke tabo exam bo pai ka hayong sibon mukhang no go he ke ma ba bera ya ki sapano tangi nang bera ya ke bai ka asuk tong man no go bera ya baluk ma ga se se ro nong no khar sa kya re ain tong mano tini khe bono bu mutai jan dagi khan handi osso khaige ro phainani obono goi belai surprise ong thanga ang asakane happy tini thaisuk kurunyo chinda ko paijak gai obono অনেক happy ang khamanai so jong kok salaigrana ma 6টা 19 tam tong kha akon tata hangse nai bo hor ka ham hor sanja ka ham par hor ka ham no tata do ro phaima bagai hambai do ro phaima bagai pura tipra jokta hano ikon hani rignai tignai kanoi rituku bai basamang ni mak thaman jagai ke pura khom ke khajo kitingka khawoi don hala ongkolo kisa para mojang tongka tamni ongkolong na hanan akon ongkolo filgari ko kisa khati tipra jok pura ongkha tai kisa buri ang tige kuai chapak cha sogoi basama sa manjang ke takhe basa gori ko do bani kaijak drop ka talsi ko bo wani deng khamu ha kyo yang basa khepti ja khaiti rei kene biang phai sagari ang ber phayo hapai di habriya oro lama bo nang na gele khnoi chang ai horo ang le lai thang ka ang nogo tongoi si bono nairo phaiman choro hai ke reng tong phaiano no khebla habia habriya tab thai kunga thoka pura salai shoka mar ke no den ta khadang den dam yes sabayo thori sa kha buka bakra phai bakra dikhi ai ko capture ong babu muya da sa jak tong no babu hindi babu muya da sa jak tong no ha muya hiko boni babu thanga bon babu phaimal lai ekdom stop ong thanga asa kok sai jong mang chini bele bakran bagai respect nda muya de muya papai sa bai kyang ke kana jo khokonya tong ma obo yan mukhang tapalan mukhang riyang to nai chaksu ka an mukhang riyang hai pano kisa bok thaman si songse bolong ro ko tong lai jau tai ko bolong ro sak phunok dang ke ko cheni ni gana gini joto no bolong mang hande joto jongoron tong jau ma phade hapai dia ko habriya yang saite ge dibika paru ko no solo yang saite hinke koris mano solo te ge ne haka kan no solo pura wow bona asake mar ke photo post khai gan no phuno gan pura crack
Hingke bayarok tabok khe ani husband dogan ni phaiga 7:40 tamui tongo phaitui muri bai chanasur tui phayu bo chana mujungpo omo haike char dihini saung ke bai ko bului tongo ang ke obo kise chawi na laigrana amoni yagulo to horo mai ke maisaka okhe ke ba chaliya ke abono tini ni bagui oro nani video mo thakjak sinai norok bai malai nai ani next vlog o jotono kaham kurungtei sep tongbai di tei jotono ani vlog no paithak jora logerui kurungui nai tongma bagui norok no belai kheno hambai paiphlaiya hambai maruo yabono bye bye jotono no hor kaham.